Subscribe khaidi Edu Tips Kokborok channel no, tai bell notification no bo click khai narwkdi, omo hai job news video jotonse swkang mana bagwi. Khulumkha, takhuk tei bukhuk song jotono no lamsogo chini channel Edu Tips Kokborogo. Takhuk tei bukhuk song norok to saimano, chwng chini channel o koto chikon joto chakrini khobor no chwng norok logi share khaio. Omo hai kheno chwng tini bo Tripura ni twi ongkhorwi phaimani kaisa chakrini twi norok logi kok salainai. Takhuk tei bukhuk song, o chakri ongkhorwi phaikha West Tripura district ni Youth Affairs and Sport, Government of Tripura ni through twi o chakri ongkhorwi phaimani. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, o chakrini twino chwng tini norok logi sukrubui kok salainai. Bahai khe chwng o chakri rokno apply khainai, oborok twino kok salainai. Phaidi khe takhuk tei bukhuk song, le kari chwng tinini chini video no chenglai sinai. Takhuk tei bukhuk song, notification borok oro puilano swijakha, "Application are invited in prescribed format from unemployed and qualified sport persons." Mane no borok oro sajakha, jara unemployed and qualified sport person tongnai rok, borokno o jaga o application rina bagwi ba application joma khaina bagwi invite khaijakha. Tamoni bagwi omono bo chwng tabuk pori nailainai, "Who are permanent residents of Tripura district for engagement of Khelo India coach under West Tripura District Youth Affairs and Sports, Government of Tripura." Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, norok oro buji thangkha na, borok tamo oro sakha, borok sakha Khelo India ni under o West Tripura district o borok coach najaknai, mane no khela ni coach najaknai, oboni twino o requirement kari rikha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, norok uansugwi mano all Tripura district ni joto borok joma riwi de mano hinwi. Hwnkhe ang norokno oro sana muchungo, all Tripura district ni jekunu district ni borok omono joma rimaya. Omo sudu West Tripura district ni twi simi se ongkhorwi phaio. Khelo India ni under o o jaga coach najaknai West Tripura district ni under o. Jara unemployed plus qualified sport person tongnai rok, borokno o jaga coach hisabe chakri najaknai. Aboni pore oro borok next sajakha, "Application will be received up to 19/10/2020." October ni 19 tarik jora twi o application no borok joma nanai. Aboni bagwi borok sakha, West District Youth Affairs and Sport Office, DDSSC, Badarghat. Borokni o office o thangwi norokni application no joma ma rinai ba application no submission ma khainai. Takhuk tei bukhuk song, o jaga norok kaisa notice khaidi. Takhuk tei bukhuk song, borok o jaga o vacancy ba post ni tei kunu details rok bo saiya kho tak phano. Aboni logi beton ni kok ba salary ni kok bo borok kunu o jaga mention khaijakya kho. Hai phano norok borokni office o thangphuru ba borokni office o thangwi waisa oboni tei details nai mano. Borok tola oboni tei sai bo rikha. Borok sakha, "Further details are available at the same office during the office hours." Mane no norokni judi o chakri ni twi teibo kaham khe details sai mana muchung kha khe, borokni je oro office riwi rimani West Tripura District Youth Affairs and Sport Office, DDSSC, Badarghat o thangwi norok oboni twi teibo kaham khe swngwi mano. Application form rok bo hoito borokni office o no manwi mano. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, norok judi o chakri rokni twi interested tongkha khe ba borokni je oro office address riwi rikha, o office address o thangwi waisa borok bai kaham khe kok salaidi. Kok salaimani pore norok judi o chakri no apply khaina muchung khe ba khai mano. Aboni tola borok o jaga Assistant Director ni bumung riwi rikha Kaberi Debbarma. Tola o borok riwi rikha West District Youth Affairs and Sport Office, Government of Tripura, DDSSC, Badarghat. O office o thangwi no norok o chakri ni twi teibo kaham khe details rok swngwi nai mano. Borok tabuk je notification kari rimani, o notification o borok suru sajakha je borok najaknai, coach ni job najaknai, hai phano borok oro sajakya kaibwswk post twi chakri najaknai tei beton ni kokrok borok oro kunu sai riya kho. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, norok judi o chakri ni twi teibo kaham khe sai mana muchung khe borokni office o thangwi waisa norok visit khai mano. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, tini ni bagwi aswkno, jotono no hambai yapharo chini channel o phai manjak phaimani bagwi. Tai norok chini channel o kwtal wngwi tongkhai chini channel no subscribe khai narwkdi. Omo haino chini ma ni kok bai sal burung burung chakri ni khobor tei student ni nangmani video rokno bwskango thangwi mana bagwi. Takhuk tei bukhuk song, norok chini channel o kwtal wngwi tongkhai chini channel no subscribe khaina di. Malaiano next video o omo hai teibo nangmani information ni video rokno tubui. Khulumkha jotono no, Jai Hind.